Շատ սիրելիներ, կը բարեւեմ ձեզի այսօր, յուսամ Տէրոջմով լաւ էք, առողջ էք, օրհնուած կը զգաք։ Ուրախ եմ, որ այսօր Եւնիկէ քոյր Նասանեան, իմ կիրակնօրեայի առաջին ուսուցիչս, իմ հետս է այսօր եւ միասին շատ օգտաշատ զրոյց մը պիտի ունենանք։ Բոլոր անոնք, որոնք, օրինակի համար, զաւակներ ունին, որ կիրակնօրեայ դպրոց կը ղրկեն, բոլոր անոնք, որոնք ուսուցիչներ են կիրակնօրեայ դպրոցին մէջ կամ կ'ուզեն ըլլալ, եւ կամ բոլոր անոնք, որոնք հետաքրքրութիւնը ունին լսելու Աստուծոյ զաւակի մը կեանքը, որ 50 տարիներէ աւելի իր կեանքը տուած է Տէր Յիսուս Քրիստոսին եւ կը ծառայէ եւ ծառայած է, ուր որ Տէրը իրեն առաջնորդած է։ Բարի եկած ես, Եւնիկէ քոյր։ Շատ շնորհակալ եմ։ Ուրեմն, ինչպես որ գիտեք, ձեզմէ շատերդ, ես լիբանանցի եմ, փոքր տարիքէս մայրս մեզի կը ղրկէր Նասանյաններուն կիրակնօրեան, ասկէց առաջ Չինյան Նասանյանը ունեցած ենք մեր հետ ամիսներ առաջ, ուրեմն կ'երթայինք եւ Եւնիկէ քոյրը ինքը ֆլանելներով մեզի պատմութիւն կը պատմէր, լաթ մը կը դնէր եւ պատմութիւն կը պատմէր, Աստուծոյ տարբեր պատմութեան քարակտերները, եւ երբ որ ես կիրակնօրեայէն տուն կը վերադառնայի, խաղողին ողկոյզները կ'առնէի, հակառակ կը դնէի, որ իբր թէ ծառ են, տերեւները կ'առնէի եւ ինքզինքիս կիրակնօրեայ կը խաղայի։ Շատ գեղեցիկ յիշատակներ են, եւ ատ կ'ըսէի քոյրիկին, որ որքան տարիներ անցած են, որքան տարիներ անցած են, տակաւին ես չեմ մոռցած իրենց վարուելակերպը, իրենց մօտեցումը, իրենց սորվեցնելու ձեւը, ասոնք մենք պզտիկներս, նոյն մենք երբ որ երեխայ ենք, ավելի ճիշտ է, ներողություն, մենք կը խորհինք, որ ամէն բան չենք հասկնար, բայց մեր մեջը կը մնայ, որովհետեւ Տէրը հաւատարիմ է, երբ որ հունտերը կը ցանէ եւ մեր հաւատարիմ հաւատքի մայրեր կ'ունենանք, կ'աղօթեն մեր վրայ, ուսուցիչները կը շարունակեն աղօթել մեր վրայ, թշնամին որքան կը փորձէ այդ հունտերը գողնալ, բայց հոն են, հաստատ են։ Համաձայն ես, Եւնիկէ քոյր։ Այո, այո, անշուշտ, անշուշտ։ Ես հիմա, ես խնդրեցի Եւնիկէ քրոջմէն, որ իրեն կենսագրութիւնը ինձի ղրկէ, որպէսզի ձեզի կարդամ, բայց ըսաւ, չէ, ես պիտի ըսեմ։ Անոր համար առիթը քեզի կու տամ, Եւնիկէ քոյր, ժամանակը քեզի է, սկսենք քուկին վկայութեանդ կեանքէն։ Շատ լաւ։ Ես ծնած եմ հոգեւոր ընտանիքի մէջ, հայրս Պետրոս եղբայր Նասանյան, Աստուծոյ մարդը, աղօթքով մեզի մեծցուցած է, մեր ծնելէն առաջ աղօթած են մայրս եւ հայրս, եւ շատ աղօթքով եւ սիրով ընտանիքի մը մէջ մեծցած եմ։ Եւ անշուշտ Աստուծոյ խօսքը միշտ կը լսէինք, հոգեւոր դպրոց կ'երթայի, կենաց դպրոց կ'երթայի եւ լսած էինք Աստուծոյ խօսքը, բայց յատուկ օր մը շատ յստակ կը յիշեմ, որ առտուայ պաշտամունքին, կենաց դպրոցի պաշտամունքին, մեր ուսուցիչներէն մէկը այդ օրուայ պատգամը կու տար եւ ըսաւ. «Եթէ Յիսուս այսօր կենաց դպրոցին առջեւէն անցնի եւ ըսէ՝ հետեւէ ինծի, որո՞նք իր ետեւէն պիտի երթան, պիտի հետեւին»։ Աչափ ամչկոտ էի, որ նստած տեղս ըսի, որ Տէր Յիսուս, ես քու ետեւէդ պիտի հետեւիմ։ Ատ ինձ համար ապաշխարութիւն սեպեցի ձեւով։ Բայց ատկէ մի քանի տարիներ ետքը Շուէր համագումարի գացած էի, ուր վերապատուելի Էլմաճեանը կը խօսէր եւ ըսաւ, որ Յիսուսը ունենալը լաւ է որպէս փրկիչ, բայց Յիսուսը Տէր պէտք է ունենանք։ Ատի ինձ համար կարծես թէ կեանքս յեղաշրջեց։ Ըսի, ով Տէր, շնորհակալ եմ, մինչեւ հիմա քեզի փրկիչս ունէի, հիմա կ'ուզեմ, որ դուն իմ կեանքիս Տէրը ըլլաս։ Եւ երկու փափաք ունէի կեանքիս մէջ. ուսուցիչ ըլլալ եւ միսիոնար։ Եւ հիմա ըսեմ, որ երկուքն ալ Տէրը կատարեց այս փափաքներս։ Ամանք որ ատկէ ետքը կեանքս նուիրեցի Աստծո։ Եկեղեցիի մէջ է եղեր, ուր որ պէտք ըլլար, կիրակնօրեայ, ինչպէս որ արդէն Կարինէն ըսաւ, կ'աշխատէի, բայց 1975-ին Լիբանանի պատերազմը նոր սկսած էր, ուրեմն ինձ շատեր քաջալերեցին, յատկապէս Ջորջ եւ Արմինէ Մանուկեանները, որ Զուիցերիա գացած էին Մանկանց աւետարանչութեան ընկերակցութեան դասընթացքին հետեւելու, ըսին, որ Եւնիկէ, դուն պէտք է երթաս ատտեղը սորվիս, որպէսզի գաս եւ հոս մանուկներու մէջ մանկանց աւետարանչութեան գործը սկսիս կամ շարունակես։ Գացի։ Այդ 3 ամիսները ինձի համար աչքերս բացին հոգեւորապէս։ Հիմա մեր տուներու մէջը դուռերուն վրայ պզտիկ ասանկ աչքեր ունի, պճրկիկ։ Երբ որ մէկը դուռը զարնէ, եթէ կ'ուզենք գիտնալ ով է դուռը զարնողը, հեռուէն չենք տեսնար, բայց երբ որ այդ ծակին կը մօտենանք, որ հազիւ 1 սանտիմետր տրամագիծ ունի, երբ որ աչքերնիս հոն կը դնենք, կը տեսնանք դուրսը ով որ կայնած է, 3-4 մետր տարածութեամբ կը տեսնանք։ Այդ 3 ամսուայ Զուիցերիոյ մէջ իմ դասընթացքի հետեւիլս այդ պզտիկ աչքի ծակին պէս էր, որ ամբողջ տեսիլքը տեսայ, որ ինչպէս երեխաները, պզտիկները պէտք ունին աւետարանը լսելու։ Քանի որ Առակացի մէջ կ'ըսէ. «Կրթէ մանուկը իր ճամբան սկսած ատենը, որպէսզի իր ծերութեան ատենն ալ անկէ չխոտորի»։ Երբ որ աս տեսիլք ունեցայ, ըսի, երբ որ Լիբանան երթամ, լման ինքզինքս Տէրոջը գործին պիտի նետուիմ։ Որտեւ ատկէ առաջ միջանկեալ ըսեմ, որ դպրոցներու մէջ, չորս տարբեր դպրոցներու մէջ դաս կու տայի, երաժշտութեան դաս, առտնին տնտեսագիտութիւն, որ հիմա home economics կ'ըսուի, եւ Սուրբ Գիրքի դաս եւ այլն։ Ասոնք բոլորը ձգեցի եւ հայրիկիս հետ խօսեցայ, եւ հայրիկ, ըսի, կոչում ունիմ, որ, ըսի, երեխեքի մէջ գործեմ եւ կիներուն Սուրբ Գիրքի սերտողութիւններ ընեմ, որպէսզի մայրերը կրթեմ, որ կարենան պզտիկներուն առաջնորդել։ Հայրիկս, Աստուծոյ մարդ, ըսաւ. «Աղջիկս, Աստուած օրհնէ, գնա», ըսաւ, «երբեք մի մտածեր նիւթականը, պապադ կրնայ կ'ընէ», ըսաւ։ Եւ փառք Տէրոջ, ասչափ տարի է որ կը գործեմ, իմ ընտանիքս է որ ինծի կը հոգայ։ Միշտ որպէս կամաւոր աշխատած եմ, որուն համար Աստուծոյ սրտանց փառք տամ։ Ուրեմն, եկայ հիմա Լիբանան խանդավառ, բայց պատերազմը սկսած է, ամէն տեղ հրթիռներ կ'իյնան, ինչ պիտի ընեմ։ Բայց տեսիլք ունիմ, եռանդը կայ մէջս, ուրեմն փողոց իջայ, մեր թաղի, մեր տունը ժայռը դիպ էր, Անթլիասէն առաջ, անանկ, որ անոնք, որոնք Լիբանանը գիտեն, ելայ երեխեքը հաւաքեցի, դրացիներուն լուր տուի, սկսայ մեր տուն պզտիկներ գալ եւ Բարի լուրի խմբակ, Բարի լուրի խմբակ կը նշանակէ, կամ անգլերէն Good News Club կ'ըսեն, շաբաթը անգամ մը երեխեքը կը հաւաքես եւ նպատակն է հասնիլ այդ մանուկներուն, որոնք ոչ եկեղեցի կ'երթան, ոչ կիրակնօրեայ կ'երթան, կամ թերեւս կ'երթան, բայց առաւելաբար հասնիլ այդ մանուկներուն, որ եկեղեցիէն դուրս են։ Ուրեմն հաւաքեցինք այս պզտիկները։ Ինչպէ՞ս կը հաւաքէիք, Եւնիկէ քոյր, ուրկէ՞ կը գտնայիք։ Okay։ Շէնքի մը մէջ կ'ապրէինք, որ քով ուրիշ շէնքեր ալ կային։ Ուրեմն, Անի քոյրիկս աւելի համարձակ էր, շէնքերուն ղրկեցինք, ով որ հայ կայ, կ'ըսէինք, որ ըսենք, թէ ուրբաթ օր ժամը 4-ին մեր տունը կու գաք, երկրորդ հարկն է, 1 ժամ ձեր պզտիկներուն Սուրբ Գիրքէն պատմութիւններ պիտի պատմենք։ Ղրկէին կիները։ Եւ ատեն եղաւ, որ մինչեւ 40, 50, 70 պզտիկ կու գար։ Տունէնիս մեծ էր, սալոնը մեծ։ Հինգ-վեց հատ մամաներ կը նստէին, ասանկ անոնք ալ մտիկ կ'ընէին։ Ուրեմն քոյրիկներս, Թինան փիանոն կը նուագէր, Անին երգերը կ'առաջնորդէր, ոսկեղէն համարը կը սորվեցնէր, միսիոնարական պատմութիւնը, ես ալ Սուրբ Գրոց դասը կ'ընէի։ Եւ մինչ այդ այս պզտիկները կու գային, մամաները ըսին, որ մենք ալ բան մը ընենք, ուրեմն Հրութին տունը, եղբօրս տունը, մեզմէ քիչ մը անդին էր, հոն ալ քոյրերու ժողովը սկսանք։ Մամաները հոն կ'երթային, պզտիկները քովս կու գային, վերջը անշուշտ ժամերը փոխեցինք, հոն ալ կ'երթայինք, պզտիկները իմ տունս ալ կու գային։ Եւ մինչ այդ մէջս կրակ կայ, կ'ըսեմ, որ պէտք է, որ միայն մէկ հատ չէ, ուրիշ ալ պէտք է ըլլան։ Եւ այդ օրերուն կը յիշեմ, մինչեւ 16 Բարի լուրի խմբակներ տարբեր տեղեր ունեցանք։ Ատկէ զատ ես Էշրեֆիէի դպրոցը, օրիորդ Ալիս Ալվարեանը կայ, ըսի, որ ինքն ալ գացած էր այդ Զուիցերիոյ բանը, ինստիտուտը, դպրոց հրաւիրեց ինձ, ըսաւ, եկուր, ըսաւ, աս վերջին պահերուն պզտիկներուն, ըսաւ, Բարի լուրի խմբակ կ'ընես, ըսաւ։ Okay, ըսի։ Ուրեմն գացինք, բայց ատկէ առաջ ըսեմ, որ հինգշաբթի օրերը կ'երթայի, երբ որ պզտիկները բոլոր զբօսանքի կ'ելլէին, օրիորդ Ալվարեանը եւ ես կ'երթայինք սրահը, վարագոյր մը կար, անոր ետեւը միասին կ'աղօթէինք։ Կ'աղօթէինք, որ Աստուած աս պզտիկներուն մէջ ցանուած խօսքերը արդիւնաւոր ընէ։ Եւ Ասկէ մի քանի առաջ Փարիզ եմ։ Տունի մը մէջ ժողով կ'ըլլայ, Հռութի մօրը տունը, Տիկին Մայդա Շնորհոքեանի տունի մէջ ժողով մը կ'ըլլայ։ Եւ Աստուծոյ խօսքը, երբ որ իրենց տուի վերջացաւ, վերջաւորութեան երիտասարդ կին մը եկաւ։ Ըսաւ, որ ես, ըսաւ, 12 տարեկան աղջիկ մըն էի, ըսաւ, Էշրեֆիէի դպրոցը կու գայի, եւ դուք հոն, ըսաւ, եկաք մեզի Յիսուսի մասին խօսեցաք, ես հոն ապաշխարեցի, 40 տարի է ես հոգեւոր կեանքը կ'ապրիմ, ըսաւ։ Սատան ուրախացաւ, ըսի, փառք քեզ Տէր, ըսի, որ ցուցուցիր արդիւնքը մէկ հատ մը։ Անանկ որ, սիրելի ունկնդիրներ, եթէ Աստուած սրտիդ վրայ դրած է, որ մանուկի մը խօսիս, դրացիիդ խօսիս, կամ որեւէ մէկուն, մի զլանար։ Դուն հաւատքով խօսքը ցանէ, աղօթէ, աղօթքը կը ջրէ, Աստուած անպայման արդիւնքը պիտի տայ։ Ամեն։ Ուրեմն Լիբանանի մէջ, ասանկ, շատ բան, մանկանց աւետարանչութեան գործը սկսան, մինչ այդ ամէն շաբաթ, այսինքն շաբաթը մէկ անգամ, ուսուցիչներ մարզելու, teachers training կ'ընէի։ Գերմանիան դպրոցի մէջ կ'ընէի, Բեթանիա ըրինք շրջան մը, եւ կու գային անոնք, որոնք Բարի Լուրի խմբակներու մէջ կամ կիրակնօրեայ դպրոցներու մէջ կը ծառայեն, կամ մայրեր, որ հետաքրքրուած են, կ'ուզեն իրենց զաւակներուն սորվեցնել, կու գային, աս դասընթացքներուն կը հետեւէին եւ առատ իրենց նիւթեր կու տային, մաթերիալներ կու տային, ինչպէս որ քիչ մը առաջ Կարինէն ըսաւ, աս գիրքերը օրինակ։ Ասոնք բոլոր միշտ հետս էին, ասանկ կը ցուցունէին, ուրեմն ֆլանել ա կար, հիմա ֆլանել անշուշտ դեմոդէ եղաւ, բայց ասոնք դեռ տակաւին ունին։ Եւ ասոնք կ'օգտագործէին, կու գային, ուսուցիչները կը մարզուէին եւ կամ դպրոցի ուսուցչուհիներ ալ կու գային, որպէսզի կարենան Սուրբ Գիրքի դասը ինչպէս պիտի բացատրեն երեխեքին, անանկ որ մինչեւ 1990 Լիբանանի մէջ կը ծառայէի, մինչ այդ մի քանի անգամ Ամերիկա ինծի կանչեցին, որպէսզի հոն ալ կարգ մը եկեղեցիներու մէջ բաներ, ուսուցիչներ մարզեմ, Յունաստան գացած եմ, Ֆրանսա եւ այլն, ինչ որ է։ 1990-ին վերջնական Կիպրոս եկանք։ Երբ որ Կիպրոս եկանք, Բեյրութի այդ գործունէութիւնները չկան։ Ինչ կ'աղօթէի, օր մը եղբայր մը, Լեւոն եղբայր Երկաթեան, որ հոս Լոգոս դպրոցի հիմնադիրն է, Հայաստան գացած եկած էր, ըսաւ որ Եւնիկէ, ըսաւ, ելիր Հայաստան գնա, ըսաւ, հոն, ըսաւ, ոչ կիրակնօրեայ կայ, ոչ մանուկներու մէջ գործ կայ, համայնավարութիւն նոր ինկած է, ըսաւ, շատ կարելիութիւն կայ, ըսաւ, Հայաստան գնա։ Ըսի, Լեւոն եղբայր, մէկը չեմ ճանչնար Հայաստանի մէջ, ո՞ւր երթամ ես։ Բայց սրտիս մէջն էր ասիկա, մինչ այդ մեր եղբայրութեան բանը, որ Փասադենա է, headquarter-ը, անտեղէն ինծի թելեֆոն ըրին, որ Եւնիկէ քոյր, կ'ուզես Հայաստան երթալ, մենք շատ կը փափաքինք, որ Հայաստան երթաս եւ աս մանուկներու մէջ գործը սկսիս։ Աստուծմէ եղաւ աս։ Տէրը ինչպէս կը գործէ, հա։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ։ Ուրեմն, ըսին որ, որտեղ մենք հոս Կիպրոսի մէջ հիւպատոսարան չկար, որ վիզա վերցնէի, ըսին մենք քեզի վիզան կ'առնենք, կը ղրկենք։ Ըրի, ողջ մնան, ղրկեցին։ Լաւ, ըսի, ո՞ւր պիտի երթամ, ո՞ւր պիտի մնամ, մէկը չեմ ճանչնար։ Ըսի որ անհոգ եղիր, Արամ եղբայրը քեզի իր տունը պիտի ընդունի։ Եւ Արամ եղբօր թելեֆոնի թիւը ինծի տուին։ Okay, երկու բան գիտեմ։ Արամ եղբօր տունը պիտի երթամ եւ թելեֆոնի թիւը գիտեմ։ Ոչ հասցէ ունիմ, ոչ բան մը, բան մը չեմ գիտեր։ Լաւ, ինչպէս պիտի ճանչնան ինծի։ Ըսին որ դուն երբ որ երթաս, Սուրբ Գիրքը ասանկ ձեռքը տար, ասանկ շարժէ, երբ որ տեսնան որ Սուրբ Գիրքը շարժող մէկը կայ, պիտի գիտնան որ դուն ես Եւնիկէն, քեզի պիտի գայ, պիտի առնէ Արամ։ Ամէն մարդ իր փասպորը կը ցցնէ, դուն քու կին ինքնութիւնդ Աստուծոյ խօսքն է։ Հիանալի է։ Ամեն։ Ուրեմն, հիմա, քիչիկ բանը բացատրեմ, որ ես հիմա Կիպրոս եմ։ Ո՞ր քաղաքն էք, Եւնիկէ քոյր, ո՞ր քաղաքն էք։ Լիմասոլ, ծովեզերքը։ Ծովուն ճիշտ եզերքն է տունս, շատ գեղեցիկ, ամէն սենեակներէս ծովը կը տեսնամ, հրամմեցէք, ով որ կ'ուզէ։ Այո, ով որ Կիպրոսէն է, Լիմասոլէն է, կամ նոյնիսկ Լառնակա շատ հեռու չէ, կրնաք, այո, կրնաք այցելել, գտնալ իրեն Facebook-ի վրայ, Եւնիկէ Նասանեան, եւ հոն իրարու հանդիպիլ։ Thank you. Ուրեմն, Կիպրոսը հոս է եւ Հայաստանը մոտ է, 2 ժամ է թռիչքով, բայց 1991 է ըսած թվականը, ուղիղ թռիչք չի գա։ Միակ թռիչքը պէտք է որ Կիպրոսէն ելլեմ եւ Մոսկվա երթամ։ Մոսկվա Շերեմեթիո օդակայանէն երկրորդ ուրիշ տեղական օդակայան մը պէտք է երթամ Վնուկովո, Վնուկովոյէն Երևան պէտք է երթամ։ Ուրեմն առտու եղբայրս Լուդեր ինձ օդակայան տարաւ, ժամը 7:30 էր, եւ ֆլանելները լեցուցեր եմ պայուսակիս մէջը, վալիզիս մէջը, ճամբայ ելայ Էրոֆլոտով։ Ուրեմն օդանաւը ճամբայ ելաւ, հասայ Շերեմեթիո։ Շերեմեթիո հասայ, Վնուկովո ինչպէս պիտի երթամ։ Ինձ ըսին որ միակ կերպը թաքսի պիտի առնես։ Եւ հոն ռուսերէնէն զատ ուրիշ լեզու չեն խօսիր։ Շատ բաց անգլերէն քիչ մը հասկցան, թաքսի առի, բայց Կարինէ քոյր, կեանքիս մէջ եթէ օր մը կար որ վախցած եմ, այդ օրն էր։ 35 վայրկեան այդ թաքսիին մէջն եմ ես, ամայի ճամբաներէն կը տանի որ, ուր կը տանի որ չեմ գիտեր։ Վնուկովո օդակայան պիտի տանի։ Տէր Յիսուս, կ'ըսեմ, որ եթէ աս մարդը հիմա ինձ հոս մեռցնեն, մէկը չի գայ։ Բայց 27-րդ Սաղմոսը առանց կենալու, Տէր իմ լոյսս ու փրկութիւնս է, ես որմէ պիտի վախնամ, Տէր իմ կեանքիս ապաւէնը, ես որմէ պիտի դողամ։ Այդ համարները ինձ քաջալերեցին, սիրտս ասանկ բան ըրին, որ մի վախնար, Տէրը հետդ է, մի վախնար, Տէրը հետդ է։ Վերջապէս հասանք օդակայան եւ իջայ, ապա օդակայան մը լիքը ժողովուրդ եւ ամէն ինչ ռուսերէն է։ Երիտասարդ, բան, զինուորական տղայ մը գտայ, անիկա քիչ մը անգլերէն գիտէր, Երևան ըսի, նայեցաւ ասանկ ժամանակացոյցին, օ, ըսաւ, 8 ժամ վերջը պիտի երթաս, ըսաւ, delay կայ։ Անօթի բոլոր օրը։ Ինչ որ է, ի վերջոյ ժամը 12-ին Երևանի ժամով հասայ Երևան։ Իջայ օդանաւէն, ասանկ ձեռքս կը շարժեմ որ, մօտեցող չի գայ ինձի։ Իջայ, կը քալեմ որ, լիքը ժողովուրդ, նախկին օդակայանը, ոչ ներկայիս, մէկ հատ լոյս մը կայ, ամէն որ ալ կանչէք, ասոնցմէ որ մէկ Արամ եղբայրն է, որ մէկ Արամ եղբօր պիչին չունի, կամ կը ծխեն որ, կամ բան են։ Ասանկ կեցայ, մինչ այդ օդանաւի մէջ քովս զոյգ մը նստած էին, անոնք հարցուցին ինձ, ով պիտի գայ քեզի դիմաւորել, ըսի, պիտի գան, Արամ անունով մէկը պիտի գայ, ըսի, եւ թելեֆոնի թիւն ալ գիտեմ։ Ըսին որ եկան, եթէ չի գան, դու մեր տունը եկուր, անտեղէն կը զանգենք, կու գան քեզի կը վերցնեն։ Ուրեմն, մինչ այդ ասանկ կեցեր եմ, անունս լսեցի, Եւնիկէ Նասանեան, կը յայտարարուի որ։ Քովինիս ըսի որ այդ զոյգին, օ, ըսի, անունս կը յայտարարէ որ, չի կարելի, ըսի, ով ես դու որ անունդ պիտի յայտարարեն։ Լաւ, չի կարելի, չի կարելի։ Կեցայ, ասանկ կը նայիմ որ այդ ձախ, քիչ յետոյ նորէն, Եւնիկէ Նասանեան, կը լսեմ որ, ըսի, անունս է, ըսի։ Ըսաւ որ ինֆորմացիան երկրորդ հարկն է, այդ վալիզներովս ելայ երկրորդ հարկը, որ խօսնակը երրորդ անգամ ըլլալով անունս կու տար որ։ Հազիւ Եւնիկէ Նասանեան ըսաւ, ըսի, ես եմ, նայեցայ որ քովը ճիշդ երիտասարդ տղայ մը կեցած էր, ժպտեցաւ ինձ, Արամ եղբայրն ես, ըսի, չէ, տղան եմ, ըսաւ։ Okay։ Փառք Աստուծոյ։ Okay։ Փառք Աստուծոյ։ Ոչինչ։ Տղան ես։ Ուրեմն, ինչ եղած էր, սիրելի Կարինէ, բոլոր օդանաւի մէջ տեղացի միայն երեք հատ դուրսէն եկող, արտասահմանէն եկողներ են։ Ես սխալ թերմինալը իջեր եմ։ Ուրեմն տեղացիներուն թերմինալը իջեր եմ, փոխանակ այդ, բան, միջազգային, այո։ Հա, իմ բանս ամէն ինչ ռուսերէն, ինչ իմանամ, ինչ որ է։ Հասայ տունը, փառք քեզ Տէր, քանի ժամէ, հոս ուտելիքի մասին բան մը կրնամ պատմել։ Այո։ Պատմեմ։ Անշուշտ։ Հոգնած, անօթի։ Ինչ կ'ուզես, ըսին, ըսի, եթէ խնձոր մը կայ, ըսի, չունենք։ Okay։ որտեւ երբ որ եղանակը չէ, չի գար այդ օրերուն։ Կամ ըսի բանան մը, հետո իմացա, որ բանան ինչ է, չեն գիտեր եղեր։ Հիմա գա, հիմա լիքը գա։ Կամ ալ ըսի գաւաթ մը մածուն, ան ալ չունին ըսի, որտեւ գիւղերէն կու գայ ադիկա միայն, լաւ, գաւաթ մը ջուր ըսի, գաւաթ մը ջուրը խմեցի, հաջորդ օրը շուրջս լաւ մը նայեցայ, որ սխալ բաներ չի խնդրեմ։ Ինչ որ է, վարժուեցայ, հեչ բան չէ, դիւրին էր, վարժուեցայ, տեղացիի պէս եղայ արդէն մի քանի օր հետո։ Ուրեմն հաջորդ օրը ըսի, որ եկեղեցի պիտի երթանք, ըսի, ներողություն, ո՞ր մէկ եկեղեցի, ըսին մկրտական, բապտիստ եկեղեցի, Յուրա եղբայր Ավանեսյանն էր հովիվը, գացի, Կարինէ, դժուար է, երեւակայ է, ինքզինքս պիտի ներկայացնեմ, որ ես դուրսէն եկած եմ եւ կ'ուզեմ ձեր եկեղեցիի մէջ մանուկներու գործ մը սկսիլ կամ կիրակնօրեայ ուսուցիչներ պատրաստել։ Ըսաւ, որ Յուրա եղբայրը շատ ազնուաբար, լաւ ըսաւ, վաղը ըսաւ մի քանի հոգի ըսեմ թող գան, մտիկ ընենք մէկ հատ քեզի։ Ուրեմն մի քանի երիտասարդ, անոնք, որոնք գործելու ատակ էին, անոնց կանչեց, ինքն ալ նստաւ, որ ես առաջին դասս իրենց պիտի ներկայացնեմ։ Մինչ այդ, ես գիտեմ, որ ինքը վերէն վար ինձ կը քննէ, որ ով եմ, ինչ եմ, գիտեմ։ Ըրի դասը, երբ որ վերջացաւ, ըսաւ, որ Եւնիկէ քոյրիկ, գալ շաբաթ ամէն օր կ'ընես որ ասոնք, ըսաւ։ Ես բոլոր երիտասարդներուն պիտի ըսեմ, բոլորն ալ թող գան, ըսաւ։ Ուրեմն սկսանք մկրտական եկեղեցի, Նար-Դոս եկեղեցի մէջ, ամէն օր training սկսանք ընել, ինչ խանդավառությամբ կու գային աս երիտասարդ աղջիկներ, տղաքներ, որ մանուկներու մէջ պարապին, մետերիալները իրենց կու տայի, կը բացատրէի, ինչ է իրենց պարտականությունը, ինչպես պիտի պատրաստեն դասը եւ այլն։ Մինչ այդ ուրիշ խումբեր լսեցին, եղբայրակցության խումբը լսեց, օ, մենք ալ կ'ուզենք քեզի, անոնց սկսա երթալ, հետո հոգեգալստականներ լսեցին, անոնք կանչեցին, ամենն ալ պէտք ունին, ամենն ալ սկսա երթալ։ Ներողություն, ինչպես որ ըսիր, օրինակի համար նոր սկսած էին լսել, ինչպես ընդունեցին։ Հա, ինչպես ընդունեցին։ Շատ սիրով ընդունեցին, ինչու ըսեմ։ Պզտիկներուն համար եմ, ոչ թե Պզտիկներուն դեռ չեկա, պզտիկներուն չեկա։ Նախ հիմա միայն ուսուցիչներ կը մարզեմ գոր ես։ Okay։ Կիրակի օրը միայն մանուկներուն դաս պիտի ընեմ։ Դեռ չեն տեսած իմ դաս ընելս։ Ես միայն ուսուցիչ կը մարզեմ գոր հիմա։ Ուրեմն ուսուցիչները շատ-շատ սիրով, որտեւ ասոնք բոլոր մեկ, երկու, շատ-շատ երեք տարուայ ապաշխարած են, 1991 կ'ըսեմ, որ կոմունիզմը, համայնավարությունը 88, 89-ին ինկաւ։ Անանկ որ երիտասարդներ բոլոր նոր ապաշխարած են եւ, օ, մանուկներու մէջ ծառայություն, անշուշտ կ'ուզենք ընել, կ'ուզենք սովորեցնել եւ այլն։ Հետո կիրակի օրը դաս պատրաստեցի ես, պզտիկներուն կ'ընեմ գոր, ֆլանելով կ'ընեմ գոր, հաւատաս, խնդալիք է։ Խումբի մը կ'ընէի գոր, երբ որ ասանկ փռներ եմ բանը, ֆլենը ասանկ դրած էի, նկարը դրի, փակաւ, ոնց փակաւ, ըսի, մեկն ասաւ, մագնիս կայ ետեւը։ Ես ասի, որ չէ, քույրիկ ջան, ըսի, մագնիս չկայ, ըսի։ Էգու նայր ձեռքդ դպիր, ըսի, ասի ֆլանել է, ասա ֆլանել է, իրարու կը փակեն, ըսի։ Վայ, մեզի երանի շատ բամբաս բերէիր, ամենքնուս ալ տայիր, ըսի, ինչ որ է։ Անանկ որ պզտիկները ինչպես մտիկ կ'ընէին, ասանկ կլանուած մտիկ կ'ընէին, իրապէս։ Որտեւ մանաւանդ պատկերներով է, ճշմարտությունը նոյնն է։ Ճշմարտությունը չի փոխուիր, որ Յիսուս է բուն կեդրոնականը, Յիսուսի մասին կը խօսինք, որ պատկերներով որ աւելի հրապուրիչ ըլլայ, աւելի հետաքրքրական ըլլայ երեխեքին համար։ Ասանկ կլանուած մտիկ կ'ընէին։ Անանկ որ այդ թուականէն վերջ սկսաւ մինչեւ 2003 ամէն տարի Հայաստան կ'այցելէի եւ ուսուցիչներ կը մարզէի, երբ որ կու գայի ես Կիպրոս, կը հետեւէի իրենք ինչ կ'ընէին, դասերը կու տայի բոլոր, ֆլանելները ամէն անգամ կը տանէի, իրենց կու տայի, որ դասեր կարենան ընել, աւելի կիրակնօրեաներու մէջ։ Դեռ Բարի լուրի խմբակ նոր, նոր սկսայ բացատրել իրենց, դեռ գաղափարը նոյնիսկ քիչ մը օտար էր։ Մի քանի տարի տեւեց մինչեւ որ տուներու մէջ սկսանք երեխեքը հաւաքել, որ հոն Բարի լուրի խմբակ ընենք, բայց առաւելաբար կիրակնօրեաներուն էր առաջին աշխատանքը, որ կը թափուի։ Եւ երբ որ 2003 թվականը եկաւ, առաջնորդուեցայ որ Կարինէ հոգիս, ըսի որ ես ասչափ տարի, մինչ այդ ըսեմ որ Մանուկեաններն ալ միասին կը գործակցէին, Ջորջ եւ Արմինէ Մանուկեանները, որ Լիբանանէն կը ճանչնայի, Ամերիկա գացած էին այն ատեն, անոնք Ամերիկայէն կու գային, ես Կիպրոսէն կու գայի, միասին գործակցաբար կ'ընէին։ Սկսանք Բարի Լուրի խմբակներ ալ մինչ այդ տուներու մէջ սկսանք եւ շատ չէր թիւը, բայց կամաց-կամաց կը շատնային ատոնք։ 2003-ին որոշեցինք երեքնիս, որ մենք այլեւս որպէս առաջնորդ պիտի իջնանք մեր պաշտօնէն, որ մենք սիրահոժար սկսած էինք եւ տեղացիներուն պիտի յանձնենք այս գործը։ Վաու, բրավո։ Ուրեմն ես շատ հստակ, որտեւ Եվրոպայէն ալ անգլիախօս մի քանի առաջնորդներ եկած էին, CF-ի, մանկանց առաջնորդները եկած էին, անոնք որ թէ անգլերէնով, թէ հայերէնով ըրի, ըսի որ մենք, ըսի, այս թվականէն որպէս առաջնորդներ կ'իջնանք որ մեր պաշտօնէն։ Մինչեւ հիմա, ըսի, տեղացիները մեզի կը դիտէին, մենք train-ը, այսինքն շոգեկառքը աշխատցուցինք, սկսանք քշել, սկսանք վարել, դուք կը նայէիք մեզի ինչպէս կ'ընենք։ Հիմա մենք վար պիտի իջնանք, դուք պիտի առնէք ղեկը եւ դուք պիտի շարունակէք այս գործը։ Կրնաք մեզմէ շատ աւելի լաւ ընել, մեզի պէս ընել, եւ կ'աղօթենք, որ Տէրը ձեզի զօրացնէ, որ շատ-շատ աւելի լաւ ընէք։ Եւ հաւատա, Կարինէ ջան, երբ որ տարիներ ետքը գացի, ըսի, մենք train-ի speed-ով, արագութիւնով սկսանք, դուք TGV եղեր էք, TGV։ Փառք Աստուծոյ։ Այդ շատ արագ, որ 230 կիլոմետր կ'երթայ ժամական։ Փառք Աստուծոյ։ Շատ արագ, փառք Աստուծոյ, ադոր համար ասիկա ոչ Եւնիկէին գործն է, ոչ Մանուկեաններուն գործն է, Աստուծոյ գործն է, Տէրը հաճեցաւ մեզի գործածել, հիմա տեղացիներուն յանձնած է։ Որովհետեւ Ուրեմն տեղացիներ կ'ընեն։ Այո, հարցում ունէիր։ Որ, չէ, որովհետեւ դուք աշակերտ պատրաստեցիք եւ հիմա ժամանակը եկաւ, որ իրենք աշակերտներ պատրաստեն եւ չպիտի մեծնայ որեւէ մէկ ծառայութիւն, երբ որ միշտ, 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 միշտ նոյն անձերը մնան։ Որեւէ մէկը, որ պիտի գայ, կատարեալ պիտի չըլլայ, սխալ պիտի աղօթէ, սխալ գործեր պիտի ընէ, սխալ թերեւս պիտի խօսի, բայց պէտք է առիթ տրուի այս անձերուն, որպեսզի իրենք ալ մարզուին, քաջալերուին։ Այո։ Փառք Աստուծոյ այդ որոշումին համար։ Այո։ 2023-ին այլեւս տարին մէյ մը գացիք կամ չի Մինչեւ 2003։ 2003։ 2003, ուրեմն ես ասի կ'ըսէի, եթէ ես կ'ըսէի, գնամ 10 հոգի մարզեմ մեկ ժամուայ մէջ, 10 հոգի մարզեցի։ Իսկ եթէ աս 10-ը երթան եւ ուրիշ ամէն մէկը դասական ատ մարզենն է, ինքզինքս բազմապատկած կ'ըլլամ, ըսի։ Աս էր իմ բանս։ Անանկ որ իմ աշակերտներս, որ այն ատեն մարզեցի, հիմա ուր տեղերը հասած են, փառք Տէրոջ։ Եւնիկէ քոյր, որովհետեւ իրենք ալ ուզեցին սորվիլ։ Այո։ Ուզեցին հնազանդիլ, ուզեցին խօսք մտիկ ընել, ուզեցին սորվիլ։ Այո։ Այլապես, որքան որ ղեկավարը ուզէ պատրաստել, ատենը ղեկավարները կան, որ կուզեն պատրաստել, բայց անձերուն մէջ կամ ուսուցիչներուն մէջ այդ ծարաւի հոգի, այդ պարտականութիւնը, պատասխանատուութիւնը չի կայ։ Գիտես ինչ է, Կարինէ, չէ՞ որ համայնավարութիւնը, որ 70 տարի Աստուած չկայ, Աստուած չկայ ըսելէն, ալ ժողովուրդ Աստուած բերանին առնելու կը վախնային, հիմա երբ որ կատարեալ ազատութեան ելան, իրենց համար ամէն բան նորութիւն էր եւ այդ օրերուն, հաւատա, ամէն կիրակի, երբ որ եկեղեցի բեմէն ապաշխարութեան հրաւէր կը տրուէր, անպայման առջեւը ապաշխարողներ կու գային։ Շատ ապաշխարողներ կ'ըլլային։ Աստուծոյ հոգին կը գործէր։ Եւ երիտասարդներ ասի տեսնելով աւելի խանդավառուեցան։ Մինչ այդ չմոռցած ըսեմ, որ 93-էն 96 առիթ եղաւ, որ ես Արցախ ալ երթամ, Նագորնո Ղարաբաղ։ Եւ ըստ իրենց առաջին բան, քոյր մէկն էր, որ եկած էր իրենց հոգեւոր դաստիարակութեան դասերը տալու։ Եւ մօտաւորապէս 30 երիտասարդներ հաւաքուեցան, 10 հատ գոնե տղամարդիկ էին, 20 հատ աղջիկներ էին, եւ ասկէ 2 տարի առաջ, երբ որ Արցախը պարպուեցաւ, այդ աշակերտներէս երկու հատը հիմա հովիվներ են։ Եւ ըսին, որ Եւգինէ քոյր, մենք առաջին անգամ քու միջոցաւդ գիտէինք Յիսուս նսած էին, նոր ապաշխարած էին, 1 կամ 2 տարուայ, բայց այդ բանը, ծանրաբեռնումը մեզի դրին, որ մենք հոգիներու հասնենք։ Իրենք մեծերուն կը հասնին անշուշտ։ Իրենց տիկիններն ալ մանուկներուն կը հասնին։ Անանկ որ, որտեւ իրենց տիկիններն աշակերտներս եղած էին, տէր եւ տիկին Տէրոջը դաշտի մէջ, ասկէ աւելի մեծ ուրախութիւն չէի կրնար ունենալ, Կարինէ ջան, իրապէս։ Որքան հոգեւոր զաւակներ ունիք, որքան։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ։ Անանկ որ, երբ որ 2003-ին տեղացիներուն յանձնեցի, ըսի որ շրջան մը պիտի չերթամ Հայաստան, որ չըսեմ որ գործը յանձնեցի եւ հիմա եկաւ քիթը նորէն մէջը կը մտցնէ, որ չպիտի երթամ, ըսի։ Տեղեկութիւններ կ'առնէի եւ քաջալերականներ կը քաջալերուէի, բայց միշտ փափաք ունէի որ երթամ, նորէն Հայաստան երթամ, եւ Աստուած վերջապէս ասկէ 3 տարի առաջ նորէն միութիւնը, մեր եղբայրութեան միութիւնը, ըսին որ Եւգինէ քոյր, կ'ուզենք որ Հայաստան երթաս, արդէն կը սպասէի, գացի եւ գացի այս անգամ ոչ թէ աշակերտ մարզելու, ոչ սովորեցնելու, ոչ, միայն քաջալերելու, որտեւ իրենք արդէն իմ աշակերտներս հիմա առաջնորդներ եղած են, ուսուցչապետներ եղած են, եւ իրենք կ'ընեն, ես կը նստիմ, ասանկ կը հիանամ։ Անշուշտ։ Անցեալ շաբաթ դեռ հոն եմ, աշակերտներէս մէկը դաս կու տայ, որ ասանկ նայեցայ, սրտանց փառք տուի Աստուծոյ, Տէր, շնորհակալ եմ, ըսի, որ ինչպէս սիրով, հոգիով, ըսի, քու ճշմարտութիւնդ կու տան որ աս երեխեքին։ Փառք Տէրոջ, անանկ որ հիմա որ երթամ, միայն քաջալերելու համար կ'երթամ, եւ իրականութեան մէջ մանկանց աւետարանչութեան գործը շատ զարգացած է հիմա։ Կրնամ համարձակ ըսել, որ Անգլերէնով մենք գիտենք CEF, չէ՞։ Այո, Child Evangelism Fellowship, CEF, yeah։ Ամբողջ Հայաստանի տարածքին, ըլլայ կիրակնօրեաները, ըլլայ ճամբարները, քեմփերը, ըլլայ Vacation Bible School, փակային ճամբար որ կ'ըսեն, ամէնն ալ CEF materials կը գործածեն։ Եւ գրեթէ 100-էն 90-էն աւելի տոկոսով թարգմանուած են բոլոր հայերէնի։ Արեւելահայերէնով։ Այս լաւ բան է գիտնան ուսուցիչները։ Ո՞նց, ինչպէ՞ս։ Լաւ բան է, կարեւոր բան է, որ գիտնան հայ ուսուցիչները, գիրակնորի։ Եւ ասիկա ոչ թէ միայն կը թարգմանեն իրենք, Հիւսիսային Իռլանդա CEF-ի ընկերակցութեան մէկ մասնաճիւղը կայ, որ միայն material-ներ ձրի կը ղրկէ, պատկերները, flash card-երը ձրի կը ղրկէ եւ ետեւը գրուած է not for sale, չես կրնար ծախել ատոնք։ Կը ղրկեն, որպէսզի CEF-ը ասոնք բաժնէ, կը բաժնէ, բայց բանը դրամով կը ծախեն, շատ չնչին դրամով, թարգմանութիւնը, որ հայերէնի թարգմանուած է, արեւելահայերէնի, որտեւ իմ տարած material-ներս բոլոր արեւմտահայերէն էին, բայց հիմա բոլոր արեւելահայերէնով ունիմ։ CEF-ի բոլոր material-ները թարգմանուած են արեւելահայերէնի, գրեթէ 100-էն 95։ Եւ ըլլայ ճամբարներու մէջ, ըլլայ փակային ճամբար, VBS, Vacation Bible School, կամ Good News Club, բարի լուրի խմբակներ, բոլոր աս material-ները կը գործածեն, եւ CEF-ը ձրի կու տայ flash card-երը, աս flash card-ը աս է, պատկերները, ասոնք ձրի կու տայ, ասոնք դրամով չեն ծախուեր։ Միայն բացատրութիւնը, աս մէջը, բայց մինչեւ հիմա, Եւնիկէ քոյր, վստահ եք, մինչեւ հիմա ձրի կու տան։ Ամենայն դեպս, սիրելի կիրակնօրեայի օրիորդ, եթէ հետաքրքրուած ես, կրնաս իրենց կայքէջը երթալ, CEF, այդ երկիրը որ կ'ապրիս, շատ ամէն երկրի մէջ իրենց մասնաճիւղեր ունին։ Գրեթէ։ Նայ, կարծեմ ասի third country-ներու համար է։ Okay, աղքատ երկիրներու համար է։ Ճիշտ, հիմա եղա, okay։ Այո։ Ամեն երկիր, թե ոչ, արդեն ետևը stamp դրած է, որ not for sale։ Այո։ Չի ծախվել։ Գրված է հստակ եւ բան է, ես գիտեմ, CF-ի կենտրոնը որ երթամ կը մնամ, 15-16 սենյակներ կան վարը, basement-ը ամբողջ բան է, warehouse է, բոլոր աս material-ները փակետ-փակետ եղած են եւ կու տան, որեւէ մէկ եկեղեցի չըսեր, որ վայ ինձի չի դրին, ամեն ունակ կու տան, միայն թե բացատրությունը դրամով պէտք է առնեն, անա 1000 դրամ, որ յանի 3 դոլար չլինի, 2 դոլար հազիւ կ'ընէ։ Okay։ Բան մը չէ։ Շատ լաւ, ես հիմա պիտի հարցումներուս անցնիմ։ Հա։ Հա, գիտցիր, ասկէ զատ, միայն մանուկներու մէջ չեմ գործեր ես։ Այո։ Կիներու մէջ ալ կը ծառայեմ։ Այո։ Քոյրերու ժողով կ'ընեմ, գացին ասկէ 3 տարի առաջ, ըսի որ քոյրերու ժողովը սկսինք, ոմանց համար նորութիւն էր, քոյրերը ինչ են ժողով, կիրակի օրը թող գան, մտիկ թող ընեն։ Չէ, միայն քոյրերուն, որ իրենց յատուկ նիւթեր եւ այլն, վերջապէս համոզուեցան եւ գոնէ հինգ-վեց եկեղեցիներու մէջ առիթ ունեցած եմ, որ երթամ, իսկ եղբայրութիւն հիմա վերջնական որոշած են, վաւերացուցած են, արդէն ունին, ուրիշ խումբեր ալ ունին, իսկ ոմանք ալ պարբերաբար, ասենք, քով-քովի կու գան կիներ, ամեն անգամ որ երթամ ինձ կը հրաւիրեն, եկուր խօսիր մեզի, կ'ըսեն, ադիկա ունինք, հետո երբ որ 3 տարի առաջ Արցախը տեղահանութիւն եղաւ, պարպուեցաւ, ես հոն էի այն ատեն։ Եւ ամեն հաստատութիւնները աս եկող մարդիկը պէտք էր ընդունէին, կառավարութիւնը որ ամեն հաստատութիւններ, եկեղեցիներ պէտք է որ դուռերնին բանան, ուրեմն CF-ն ալ բացաւ իր դուռը, 14 հոգիներ։ Սենեակները լեցուեցան գրեթէ, ալ ըսի որ ես առաջնորդը, որ Թերենիկ եղբայրն է, Թերենիկ, ըսի, ես երթամ Կիպրոս, ըսի, տեղ մը չես երթար, որ հիմա ճիշդ ատենն է, որ դուն հոս կենաս, ասոնց մէջ ծառայութիւն ընես, ըսաւ։ Եւ փառք Աստուծոյ, իրենց հետ մնացի, խոհանոցը կ'իջնայի, կ'օգնէի, որտեղ 14 հոգի ճաշ պիտի պատրաստես, 3 ժամ օրական, թէ խոհանոցը կը ծառայի, թէ իրենց հետ կը նստէի, կը խօսէի։ Այդ շրջան մը, ասի, 3 տարի առաջ, գրեթէ միայն ան էր ծառայութիւնս։ Իսկ վերջին 2 տարիներուն Արցախէն եկողներուն նպաստ կը տանի եկեղեցին, ուրեմն տոպրակներ կը պատրաստէ, տուն-տուն կ'այցելենք, ոչ թէ միայն նպաստ կը տանի, Աստուծոյ խօսքն ալ կը տանի, կը վկայենք անոնց եւ հիմա գոնէ եղբայրութեան եկեղեցի մէջ, ասի միայն իմ գործս չէ, Հռութը եւ Լուդերն ալ, եղբայրս եւ տիկինն ալ որ հոն են, անոնք ալ շատ, շատ, շատ լաւ ձեւով կ'աշխատին, գոնէ 7-էն 8-ը, թերեւս 10-ը արցախցիներ սկսած են եղբայրութեան եկեղեցին գալ կանոնաւոր ձեւով եւ փրկուած են։ Փրկուած են։ Մէկ հատին օրինակը տամ միայն։ Ուրեմն Արցախէն եկած մայր ու աղջիկ են։ Աղջիկը Եվա է անունը, հազիւ 11 տարեկան, մայրը 3 տարի է տունէն դուրս չէ ելած։ Աղջիկն ալ դպրոց կ'երթայ, մայր եւ հայրը բաժնուած են, բայց հայրը կու գայ ամեն օր աղջիկը կ'առնէ, դպրոց կը տանի, ետ կը բերէ։ Եւ depression շատ գէշ տեսակ։ Ուրեմն տուներնին առաջին անգամ եղբայրս եւ Հռութը գացած էին, Սուրբ Գիրք ուզեր է, Սուրբ Գիրք տարեր են, խօսեր են, աղօթեր են հետը։ Ես գացի հետո, աղջկան հետ խօսեցայ, Եվային հետ խօսեցայ եւ աս ամբար գիրքը բացատրեցի, որ կը գործածենք։ Այո։ Քիչ առաջ կ'ըսէի, որ ասի, որ ամենէն պարզն է ապաշխարութեան համար։ Աղօթեց Եվան հետս, եւ պատմութիւնը կարճ կապեմ, հիմա մայր ու աղջիկ ունեն դուրս կ'ելլան, երեսնին ժպիտ մը կայ, եւ ես նոր եկայ Հայաստանէն, 2 շաբաթ առաջ Եվան առաջին անգամ ըլլալով մօրը հետ եկեղեցի եկաւ եւ պատանեաց դասարանին նստաւ, կը սորվեցնէի, եւ սիրտս անչափ ուրախացաւ, որ ասիկա օրինակներէն մէկն է, թէ միայն, որ ինչպէս Աստուած կեանքերը յեղաշրջեց եւ ուրախութեամբ կու գան։ Իսկ վերջին բան մըն ալ ըսեմ, ըսի որ ամեն մեթրիները արեւելահայերէնով են։ Ուրեմն Թերենիկ եղբայրը կոչում ու բանում տեսիլք ունեցաւ, որտեղ քեզի ցուցունեմ, ասանկ գիրքեր կան, որ մանկանց աւետարանչութիւն պատրաստած է։ Ասիկա Յովհաննու աւետարանն է, բոլոր մանուկներուն սիրի կու տան պատկերազարդ, արեւելահայերէնով է ամեն։ Կամ ասանկ outreach-ի համար։ Այո։ Ուրեմն Թերենիկ եղբայրը ըսաւ, որ եւ նկէ սա արեւելահայերէնով ունինք բաներ ըսաւ, բայց արեւմտահայերէնով կ'ուզենք որ ըսաւ, պզտիկներուն ըսաւ, 2 վայրկեաննոց, ասանկ կարճ խորհրդածութիւն մը, ամեն օրուայ համար բան մը, ձայնագրես, ըսաւ, եւ ձեւում ասիկա արտաքին աշխարհի համար բաժնելու։ Ուրեմն վերջին երկու անգամ է որ կերթամ, որ ծրագիրը ասեր, 120 հատ արձանագրեցինք, հիմա ստուդիոյի մեջ արձանագրեցինք, հիմա գործավորուհիներէն մէկը երաժշտությունը կ'աւելցնէ որ, Ինչ լաւ։ Իսկ իմ ուսերուս վրան է որ հիմա գտնամ որ ասիկա ուր եւ ինչպես պիտի տարածենք։ Մի քանի ծրագիրներ կան, ռադիոներ կան, հոգեւոր ռադիոժամեր կան, կամ ռադիոժամեր կան, որ հոգեւոր մաս ունի շաբաթը մեկ կամ երկու ժամ հոն դնել, կիրակնօրեայի պատասխանատուներուն ղրկել, որ անոնք կամ աշակերտներուն ղրկեն, կամ ալ մայրերուն տան, որ կամ մեծ մամաներուն, որ անոնք պզիկներուն բացատրեն։ Հիմա ադոր մէջն եմ, դեռ վերջնական բանը չէ, անանկ որ աղօթքի նիւթ պիտի տամ ասի, որ աղօթեցէք, որ աս մեկ բան, օրական 2 վայրկեանոց խորհրդածությունը ինչպես կրնանք տարածել Հայաստանէն դուրս, արեւմտահայերէնով են ասում։ Միջոցները շատ են, չէ՞։ Օրինակ, հիմա դիմատետրի էջերը, օրինակ, հիմա WhatsApp-ը, YouTube-ը, մեմը որ Այո, ամեն ծարաւ է, օրինակ, անօթի է։ Յա, Viber-ը, Viber-ի կարելիությունը կա, քույր մը կա, որ Յունաստանէն ըսաւ, որ ինձ ղրկէ, ես Viber-ով ըսաւ կրնամ ղրկել, WhatsApp-ի խումբ կա, եւ ռադիոներէն, անանկ որ պիտի նայենք, դեռ անոր վրայ կ'աշխատի, նոր, այսինքն, դեռ մեկ շաբաթ է աս նիւթը կը դառնայ որ գլխուս մէջ, անանկ որ կ'աղօթեմ որ Տէրը առաջնորդէ։ Փառք Տէրոջ։ Դուք մեմ որ դնեք դիմատետրի վրա, վստահ եմ, որ շատեր, շատեր պիտի բաժնեկցին եւ ավելի պիտի ամենուն յայտնի պիտի ըլլայ։ Հիմա վստահ եմ, որ կիրակնօրեայի ուսուցիչները մանաւանդ շատ հաճոյք պիտի առնեն գալիք աս հարցումներուն, իրենք ալ ուսուցչուհի են եւ պիտի վստահ եմ, որ քննեն ինքզինքնին շիտակ կ'աշխատին կամ եթէ նոր բաներ կ'ուզեն սորվիլ ձեզմէ։ Օրինակի համար, պիտի հարցնէի, ինչպես դժուար է, ինչպես կը սորվեցնէք պզտիկներուն հաւատքի մասին։ Այսինքն, որովհետեւ պզտիկները, մեծերը արդեն դժուարութիւն ունին հաւատալու, պէտք է տեսնան, որ հաւատան։ Ուր մնաց, որ պզտիկներուն ինչպես կը սորվեցնէք։ Ձեր մոտեցումը։ Մեծերը դժուար կը հաւատան, պզտիկները շատ դիւրին կը հաւատան։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, քեզի ըսեմ հոս, կարդամ համարը, կ'ըսէ, որ Յիսուս օր մը ինքը ըսաւ, օքէյ։ Եւ ով չըլլայ որ գայթակղեցնէք այս պզտիկներէն մէկը, որոնք ինծի կը հաւատան։ Մանուկները շատ աւելի դիւրին կը հաւատան եւ գրեթէ չեն քեզի հարցում չեն հարցներ։ Երբ որ Յիսուս հրաշք ըրաւ կ'ըսես, կ'ընդունին։ Մեծերը կրնան, բան, ոնց եղաւ կ'ըսեն, բայց երեխեքը շատ դիւրին կ'ընդունին, միայն թէ որպէս ուսուցիչ։ Աստուծոյ խօսքը զօրութիւն ունի, բայց հաւատքով պիտի գործածէք ատի։ Եւ որպէս ուսուցիչ, հիմա որպէս ուսուցիչ ձեզի կ'ուզեմ խօսիլ։ Աղօթէ, անկէ ետքը դաս պատրաստէ։ Առանց աղօթքի դասարանին առջեւ մի կայնիր, որովհետեւ դուն չես խօսողը։ Աստուծոյ խօսքը, որ երկսայրի սուրի պէս կտրուկ է, ձեռքդ տուած է Աստուած, աղօթէ, հաւատքով տուր եւ հաւատա, որ ատիկա աղէկ հողի մէջ կ'իյնայ որ։ Ամեն։ Իսկ օրինակի համար, ինչպես կը սորվեցնէք, որ պիտի վստահին Աստուծոյ։ Հիմա, օրինակի համար, իրենք իրենց պզտիկ փոքրիկ երազները ունին, կամ շատերը կ'աղօթեն, որ իրենց հայրիկը տուն գայ, ըսենք թէ, կամ ասինչ, ըսենք, նիւթականը ունենան, որ կարենայ իրենց հայրիկը, մայրիկը բան մը գնէ։ Ինչպես կը սորվեցնէք Աստուծոյ վստահիլ, որ Աստուած պիտի հայթայթէ եւ պիտի աղօթքը պատասխանէ։ Այո։ Եթէ, ըսենք թէ, պարզ բան մը, օրինակ, ընդհանրապես պզտիկներու, երբ որ կ'ըսես, ինչ բանի համար աղօթեցիր, տատիկս հիւանդ էր, աղօթեցի, կամ եղբայրս հիւանդ էր, աղօթեցի, բժշկուեցաւ, լաւ է հիմա, այո, պապային համար աղօթեցի, աշխատանք գտաւ, ընդհանրապես այո կ'ըսեն։ Հա։ Ընդհանրապես, այսինքն երեխեքը դիւրին կը հաւատան։ Նոյնիսկ եթէ ամենէն յոռեգոյն պարագային, մահ նոյնիսկ ըլլայ, երեխեքը մեծերէն աւելի դիւրին կ'ընդունին։ Քեզ օրինակ պիտի տամ։ Ֆրանսայի մէջ երբ որ էի, հոն կիրակնօրեայի դասարան մը կար, կը սորվեցնէի, Հռութն ալ կը սորվեցնէր, ես ալ։ եւ 10 տարեկան Մարիան, հայրը քաղցկեղ ուներ։ Եւ կաղոթեին, ինքը եւ քույրը կաղոթեին, կաղոթեին եւ կհավատային, որ հայրը պիտի բժշկվի։ Բայց հայրը մահացավ։ Երբ որ մահացավ, ըսին, որ ինչպես պիտի ընդունին աս պզտիկները։ Գիտես Մարիան ինչ ըսաւ, Հռութին եկեր ըսել է, որ Աստուծո աղոթեցի, բայց Աստված ըսաւ, որ ոչ, պապադ քովս պիտի առնեմ։ Պապաս հիմա Յիսուսին քովն է, որովհետեւ աս երգս երգած էի այդ շաբաթ։ Երբ ես կաղոթեմ, Աստված կ'ըսէ, երբեմն այո, երբեմն սպասէ, երբեմն ոչ, սակայն գիտեմ, ան զիս շատ կը սիրէ, քանզի միշտ աղոթքներս կը պատասխանէ։ Ուրեմն, աս երգը երգեր է Հռութին։ Ըսեր որ չէ՞ որ աս երգը սորվեցանք, ըսեր է, Աստված ոչ ըսաւ, ըսեր է, եւ ավելի որպես վավերացվի, Կարինե, ասիկա իրական պատմություն է, կրնաս Հռութին հարցնել, քեզի կրնա բանը ղրկել, ձայնը ղրկել աս Մարիային։ Գիշեր մը Մարիան աղոթք կ'ընէ, կը պառկի, եւ աղոթքը հետեւեալը կ'ըսէ. «Ով Աստված, շատ կ'ուզեմ վստահ գիտնալ, որ հայրիկս քովդ է եւ ուրախ է»։ Եւ կը պառկի։ Քիչիկ հետո սենեակի մէջ լոյս մը կը տեսնայ, Յիսուսը կու գայ, կ'ըսէ. «Մարիա, եկուր», կ'ըսէ, «պատուհանը, քեզի բան մը պիտի ըսեմ»։ Եւ Մարիան կ'ելլէ, քալելով պատուհանը կ'երթայ։ Կ'ըսէ. «Հայրիկդ քովս է, շատ ուրախ է, եւ նայիր, դուրս նայիր, ըսէ որ», կ'ըսէ, «ուրիշներուն, ես շուտով պիտի գամ»։ Ուրեմն կ'երթայ, ետ կը պառկի, առտու մօրը կ'արթնցնէ, բոլոր պատմութիւնը, երազը կամ տեսիլքը, աս եղածը մօրը կը պատմէ։ Մայրն ալ կու գայ, Հռութին կը պատմէ, վերջը Հռութը ըսաւ, որ անձամբ կ'ուզեմ Մարիային բերնէն լսել, եւ Մարիան աս ճիշտ ինչպես որ պատմեցի։ Երբ որ, Կարինե հոգիս, հաւատքով կու տանք աս պզտիկներուն, մեծի տեղ դնելով ճշմարտութիւնները կը սորվեցնենք Աստուծոյ խօսքէն, կը հաւատանք, որ Աստուած այդ մանուկներուն սրտին մէջը կը գործէ։ Ամեն։ Աս ինչ վկայութիւն է։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, այո։ Աստուծոյ շնորհքն ալ է, հա, Եւնիկե քոյր։ Աստուծոյ բարի սիրտն է, շնորհքն է, որ չի ձգեր, որ այդ երեխան այդքան չարչարուի, աղօթքները, հաւատարմութիւնը, սքանչելի Աստուած է։ Հարցումը կայ, որ, այո, բան մը պիտի ըսէք։ Չէ, հարցուր, վերջ ուրիշ բան մը կայ։ Այո, հարցումը կայ, որ հիմա միտքս եկաւ, շատ անգամներ, օրինակի համար, ճիշտ հակառակը կ'ըլլայ։ Գիտեմ, օրինակի համար, պարագայ մը եղած է շատ մօտիկ եւ բարկացած է, որ ինչու Աստուած իմ պապայիս առողջութիւն չի տուաւ եւ ինչու իմ պապաս մեռաւ, եւ ճիշտ հակառակն է, բարկութիւն ունի, բայց աս պզտիկը, օրինակի համար, կիրակնօրեայ չէր գացած, Աստուծոյ մասին այդքան չէր լսած։ Եւ այդ բարկութիւնը ունի մինչեւ այսօր եւ կը մնայ այդ բարկութիւնը իրեն մէջ։ Բայց պզտիկներ կան, որ այսօր ինչպէս կրնաս բացատրել իրենց, որ, օքեյ, մեռաւ, բայց ո՞ւր է հիմա։ Յիսուս պապային քով, ընդհանրապես աս պատասխանը կը տրուի։ Նայ, սուտ ալ չի խօսինք, եթէ մէկը փրկուած չէ, Յիսուսին քով չի Ճիշդ ան է, ճիշդ ան է։ Հիմա ես քեզ ուրիշ օրինակ մը պիտի տամ։ Մեր եկեղեցի մէջ, հոս Կիպրոսի եկեղեցի մէջ, Գաբրիէլ անունով տղայ մը կար, 4 տարեկան էր այն ատեն, հիմա 14 տարեկան է արդէն, եւ cancer, շատ վատ տեսակը, եւ բժիշկները ըսին, որ ծնողքին, մնաք բարով մի ըսէք, մինչեւ վաղ առտու չի մնար։ Բայց եկեղեցին կ'աղօթէր, անհատներ կ'աղօթէին, այս պզտիկը հրաշքով բժշկուեցաւ լման։ Եւ հիմա Ամերիկայի 14 տարեկան աշակերտս էր, անոր համար համարձակ կրնամ ըսել։ Երբ որ այս բանը եկեղեցիի մէջ ուրախութեամբ ըսին, որ Gabriel is healed, ամէն ալ ուրախ են, ես 12 տարեկան տղոց դասարանին ես եմ ուսուցիչը եւ կը սորվեցնէի իրենց, ըսի որ նայեցէք, ըսի, Աստուած երբեմն կը բժշկէ, երբեմն ալ, ըսի, չի բժշկեր, ըսի, եւ օրինակ տուի եղբօրս աղջկան Հասմիկին պարագան, որ ամուսինը cancer ունէր եւ հաւատքով ամէնքս ալ աղօթեցին, բայց ամուսնանալէն 10.5 ամիս վերջը Տէրը քովը կանչեց։ պզտիկ ունեցաւ ինքը, 5 օրուայ պզտիկը տեսաւ եւ երկինք գնաց։ Անոնք որ Աստուած երբեմն ոչ կ'ըսէ, ըսի նէ, տղաքներէն մէկը ձեռք վերցուց, ըսաւ որ Միս Եղնիկէ, ըսաւ, Աստուած բայց, ըսաւ, Փիթըրին երկինքը տարաւ, բժշկեց արդէն, ըսաւ։ Հոս չի բժշկուեցաւ, հոն բժշկուեցաւ։ Անանկ ինծի դաս մը եղաւ, ասի որ 12 տարեկան տղայ մը ինքը ինծի կը բացատրէ կոր որ Փիթըրը բժշկուեցաւ, Գաբրիէլն ալ բժշկուեցաւ, կը տեսնանք որ Փիթըրը բայց երկինքը երթալէն յետոյ բժշկուեցաւ։ Պզտիկները շատ լաւ կրնան հասկնալ, եթէ մենք Սուրբ Գիրքէն իրական բացատրենք այս ճշմարտութիւնները։ Ամեն։ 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 Ինչ վկայութիւններ են ասոնք իրական։ Փառք Տէրոջ։ Լաւ, շատ ուրիշ հարցումը որ պիտի հարցնեմ, ինչպէս կրնանք կամ ծնողներուն համար ասիկա, ինչպէս ծնող մը կրնայ, ծնող մը միշտ կ'աղօթէ իր զաւակներուն համար, չէ՞։ Կը ղրկէ իրեն կիրակնօրեայի դպրոց, բայց ինչպէս կրնայ իրեն սորվեցնել, որ անշուշտ եթէ ինքն ալ Աստուծոյ ձայնը կը լսէ, վարժուած է լսելու, իր զաւակին սորվեցնէ, ինչպէս կրնայ բացատրել ատիկա իրեն։ Նախ կեանքով։ Խօսիլը դիւրին է։ Երբ որ կ'ըսէ որ ես քեզի համար կ'աղօթեմ, իր կեանքն ալ, ծնողքին կեանքն ալ ալի պէտք է ցուցունէ։ Եւ ես կը խորհիմ որ հաւատքով եղած աղօթքը Աստուած անպայման կը պատասխանէ։ Օրինակ տամ։ Ըսի քեզ, Հայաստանին նոր եկայ։ Ուրեմն աս մէկ վեց շաբաթ հոն էի եւ ինձ խնդրեցին, չքացացի որ ինչ կ'ըլլայ, Եղնիկէ քոյր, կրնաս մեր պատանի պատանուհիներուն դուն խօսիս, այսինքն պատանի պատանուհի ըսածս 14-ին 18 տարեկան է։ Տէր Յիսուս, ըսի միտքէս։ Ինչ հասարակաց բան ունիմ, այսինքն ես անոնց գոնէ հինգ անգամն է տարիքս, ինչ պիտի սորվեցնեմ, իրենց բաները ինչպէս պիտի գիտնամ, իմաստութիւնս եւ բան, թողալով այսինքն առաջին դասը պատրաստեցի, երկրորդ շաբաթ ըսին որ Եղնիկէ քոյրիկ նորէն դու նուէր մեզի հաճիս։ Երկրորդ շաբաթն ալ ըրի, հրաւէր տուի ապաշխարութեան, որտեղ կ'ուզէի գիտնալ որ իրական ապաշխարած են։ Եւ Մոնիքա անունով աղջիկ մը կեցաւ, հետս աղօթեց։ Դուրս ելանք, դէ մայրը տեսաւ, մայրը փաթթուեցաւ ինձ։ Ախ, ըսաւ, որչափ եք աղօթէի որ աղջիկիս համար, եւ աղաչեցի այսօր որ, ըսաւ, աղջիկս հետս եկեղեցի եկու։ Ինչ ուրախ եմ, ըսաւ։ Փառք Տէրոջ։ Երրորդ շաբաթը մայրը եկաւ, ըսաւ որ, գիտես, ըսաւ, Մոնիքան, ըսաւ, ոչ հաւատացեալ տղու մը հետ բարեկամ էր, ձգեց, ըսաւ։ Է, փառք Տէրոջ, դեռ ինչ կ'ուզենք, Կարինէ, երբ որ մայրը ուրախ է, երբ որ պտուղը կը տեսնաս, երբ որ արդիւնքը կը տեսնաս, ասիկա քեզ աւելի կը քաջալերէ որ հաւատքով ընենք ասիկա։ Ասի պարզ գործ մը չէ, ոչ ուսուցչութիւն է, միայն ուսուցչութիւն չէ։ Հաւատքով երբ որ կ'ընենք, անպայման արդիւնքը կը տեսնանք հոգից։ Անպայման։ Ինչ որ հաւատքով չէ, մեղք է, կ'ըսէ, անանկ որ հաւատքով ընենք եւ Աստուած անպայման պիտի պատասխանէ։ Անմիջապէս եթէ չի պատասխանի, օր մը պիտի պատասխանուի, անպայման։ Այո, կասկած չունինք անոր։ Ամենաշատը Հայաստանի մէջ ծառայած էք պզտիկներու եւ Լիբանանի մէջ։ Օրինակի համար ամենաշատ հետաքրքրութիւնը ո՞ւր տեսած էք պզտիկներու կեանքերու մէջ։ Լիբանան, ըսենք, պատերազմ էր, Հայաստան կոմունիզմէ ելան, ինչպէս կրնաք համեմատել։ Կարծեմ Հայաստանի պզտիկները աւելի մտիկ կ'ընէին, աւելի մտիկ կ'ընէին։ Յա։ Թէեւ նայիր, հիմա շատ, շատ, շատ մեծ փորձութիւն կայ, աս է փորձութիւնը։ Այո։ Ամենուն ձեռքն է ասի, եւ ես երբ որ պատանիներուն, աս աղջիկները, մեծ, մեծ տղաքներ, հազիւ մտայ, ըսի որ մէկ պայմանով որ, ըսի, ձեր բոլոր բաները ինձ պիտի տաք, հեռախօսները, ըսի, եւ մէկ կողմը դրի։ Հիմա միայն ինձ մտիկ պիտի ընէք, ըսի։ Որտեւ ասի ամենամեծ փորձութիւնն է, նույնիսկ երբ որ դաս կու տաս կոր, վերջավորութեան եկեք ամէն մէկը իր հեռախօսը թող առնի։ Եւ վեց շաբաթներ որ իրենց դաս կու տայի, իրենք ալ վերջին անգամ իրենք կը բերեն հեռախօսը, կը բերեին, կը դնէին, եւ ըսի որ գալ անգամ հեռախօսը, այո, որ ձեր անձնական Սուրբ Գիրքը պիտի բերէք, ըսի։ Եւ ասիկա մայրերէն մէկուն վկայութիւնն է։ Ըսաւ որ անցեալ շաբաթ էր, բան, ինձի նոր հեռաձայնեց։ Եկե քույրիկ, աչքերուս չի հաւատացի, ըսաւ, ավտո նստանք, որ ըսաւ եկեղեցի պիտի գնանք, աղջիկս ըսաւ՝ «Մի րոպէ, մի րոպէ, բան մը պէտք է առնեմ տունէն»։ Խորհեցանք, որ ըսաւ կարեւոր բան մը մոռցեր է, մեննա ըսաւ, «Մամա, աղջիկս սուբկիկը ձեռքը եկաւ ավտոն»։ Հա, ըսեր է, որ ինչ է ըսեր է, ինչ եղաւ ըսեր է, Եւնիկէ քոյր ըսաւ, որ սուբկիկնիս հետերնիս պիտի բերենք, որտեղ դասարան մէջ մեզի կարդալ կու տայ կոր։ Ասի պարզ բան մըն է, բայց տեսնաս արդիւնքը, թէ ծնողքը ուրախ են, թէ աղջիկները, որ իրենց անձնական սուբկիկները բերին, ես աւելի ուրախ եմ, որ Աստծո հնազանդեցան։ Փառք Տէրոջ։ Փառք Աստուծոյ։ Եւ օրինակի համար, անգամներ կը պատահի, որ դասարանի մէջ կիրակնօրեայի աշակերտները, աշակերտներ կ'ըլլան, որ, ըսենք թէ կարգապահութեան մէջ դժուարութիւն ունին։ Կրնայ ըլլալ, որ ատոնք կեդրոնացումի դժուարութիւն ունին, եւ ինքզինքնին քովիններուն ալ կը խանգարեն։ Այսպիսի աշակերտները ինչպէս պէտք է ուսուցիչը վարուի ձեր փորձառութենէն։ Յա, դժուար է, միշտ ունինք, միշտ ունինք։ Դասարան մէջ միշտ մի քանի հատ այծեր կ'ըլլան, որ չեն հնազանդիր։ Պիտի ըլլան։ Նախ որպէս ուսուցիչ ըսեմ, որ ես երբ որ, ասի ոչ թէ միայն կիրակնօրեայ ուսուցիչ, ոեւէ մէկ ուսուցիչ, երբ որ դասդ լաւ պատրաստած կու գաս, առիթ չեն ունենար պզտիկները չարութիւն ընելու։ Օրինակ, եթէ ես գիտեմ, որ դասագիրքը ձեռքս է, ըսենք թէ, եւ դասը բացատրած ատենս մէկը միտքս բան մը կու գայ եւ կռնակս կը դարձնեմ, բան մը կը փնտռեմ կամ բան մը գրեմ, արդէն չարութիւնը կը սկսի։ Ուրեմն ես որպէս ուսուցիչ պէտք է որ իրենց լրիվ ուշադրութիւնը գրաւեմ, լաւ պատրաստուած գամ դասարանը, իսկ որպէս կիրակնօրեայ ուսուցիչ աղօթքով, ոչ թէ միայն կիրակի առտու աղօթեմ, որ ով Տէր օգնէ ինծի, որ լաւ դաս տամ, ոչ, շաբթուայ մէջ հաւատքով դասարանդ մտիր եւ ամէն մէկ աշակերտ ուր կը նստի անոնց համար աղօթէ, մանաւանդ չար աշակերտներուն համար, անոնց անունը համար մասնաւոր աղօթք ըրէ։ Պիտի ըլլան չար աշակերտներ, պիտի ըլլան խանգարող աշակերտներ, ընդհանրապես կիրակնօրեայ մէջ օգնական կ'ունենանք, ընդհանրապես։ Այդ օգնականը կրնայ պատանուհի մը ըլլալ, կամ ծնողք մը, մայր մը, որ սիրահոժար կու գայ, այդպիսի ատենները այդ չար աշակերտին կրնայ այդ օգնականը տէր ըլլալ, եւ եթէ շարունակէ, քիչ մը դժուար է, գիտեմ։ Այո, որովհետեւ ամէն դասարանը կը խանգարէ։ Այո, կամ պիտի ըսես, որ եթէ դասարանը մեծ է, ետեւը, ըսենք թէ աթոռ մը, մայրն ալ կամ բան, օգնական ուսուցչուհին ալ քովը թող նստի, որտեղ անցեալ կիրակի, երկուշաբթի օր աղօթքի պահ ունէինք, աս կիրակնօրեայ ուսուցչուհիներով, եւ մէկ հատը կանգնած որ սա որ աս ինչ ըսաւ, շատ չարութիւն կ'ընէր կոր է, ինչ ըրիր ըսի, հարցուցինք, ճիշտ աս բանը տուաւ, որ օգնական մէկը քովը նստի կամ դուրսը անթրեն տեղ մը նստի, որ պատմութիւնը լսէ, բայց դասարանը չի խանգարէ գոնէ, եթէ կարելիութիւն կայ։ Բայց պիտի ըլլայ, միշտ պիտի ըլլայ։ Դասարանը խանգարող ալ պիտի ըլլայ, բան, անի, որտեւ սատանային գործն է ադիկա։ Այո։ Եւնիկէ քոյր, շատ շնորհակալ եմ, ունիմ մէկ հարցումը եւս։ Այո։ Օրինակի համար, ինչպես կընդունիք կամ կընդունիք այն աշակերտները, որոնք դժուարութիւն ունին մտքի կամ, ասենք, հաշմանդամ են մտքի կամ մարմնի, որպեսզի զրկուած չըլլան կիրակնօրեայէն։ Կը նախընտրեմ մէկ առ մէկ խօսիլ անոնց հետ։ Okay։ Եթէ կայ, օրինակ, ես աշակերտ մը ունէի, շատ չար էր, նշանաւոր։ Եւ վերջը, երբ որ պատանի, բան, երիտասարդ եղաւ, բանտը նոյնիսկ մտաւ, բայց իրեն համար կ'աղօթեմ, շատ չար էր։ Միայն իրեն հետ զատ դաս կ'ընէի, կը բացատրէի, կը խանգարէր, ուրիշ բաներ բան կ'ընէր, բայց Աստծու խօսքը գոնէ ցանեցի։ Ուրիշ բան մը չէի կրնար ընել եւ կ'աղօթէի իրեն համար։ Չէ, որովհետեւ ինձի համար կարեւոր ծառայութիւն է, որ այսօր եկեղեցիներու մէջ ըլլայ, որովհետեւ տարբեր տեսակի պզտիկներ դիագնոստիկներ ունին եւ այդ պատճառաւ ծնողները եկեղեցի չեն կրնար գալ։ Անշուշտ, անոր, ասենք թե աստիճանները կան, բայց շատ կարևոր է այսօր եկեղեցին, ինչպես որ տարեցներու խմբակ ունի, ինչպես կիրակնօրյան ունի, ինչպես տիկնաց ու երիտասարդաց, պատանեաց, բայց միևնույն ատեն շատ յատուկ պէտք կայ, կը խորհիմ, որ աս պզտիկներ ընդունուած զգան։ Պզտիկներէն աւելի, նոյնիսկ որ պզտիկը այնքան չի հասկնայ, որքան մայրը ընդունուած զգայ, որ իր զաւակն կիրակնօրեայ կու գայ։ Կը հասկնաք, անոր համար է, որ գիտեմ, որ դժուար է ձեւը, գիտեմ, դժուար է, բայց ես կոչ կ'ուղղեմ աս առիթով բոլոր ուսուցիչներուն կիրակնօրեայի, որոնք մտիկ կ'ընեն, կամ պատասխանատուներուն, որ որքան կարեւոր է գոնէ երկու շաբաթը մէյ մը, գոնէ ամիսը մէյ մը, այցելութիւն մը, հարցնել, որովհետեւ այս մայրը արդէն կը չարչարուի ինքը հոգեպէս, բայց չենք կրնար զրկել իրեն եկեղեցիէն։ Այո, այո, չէ, պէտք է այդ պզտիկներուն յատուկ, օրինակ, Հայաստանի մէջ նոր սկսանք preschooler, այսինքն 4 տարեկանէն վար, որտեղ անոնք շատ խանգարեն մեծ դասարաններուն։ Ուրեմն անոնց զատ, հետո 6-էն 8, 9 տարեկաններուն զատ, դեռ կար քանի որ կրցան գնել, բայց անոնք, որոնք special need պզտիկներ են, իմ մասնագիտությունս չէ, բայց անպայման պէտք է անոնց կարեւորութիւն տրուի, անպայման։ Այո։ Ոչ, որպեսզի չի զրկուի, եւ անոնք կը հասկնան, կը հասկնան, կը հասկնան, անշուշտ կը հասկնան։ Այո։ Շատ, եւ շատ զգայուն կ'ըլլան։ Ես իմ հարցումներս աւարտեցի։ Եթէ նախքան մեր բաժնուիլը, եթէ կ'ուզես սրտիդ վրայ խօսք մը կայ ըսելիք, վկայութիւն մը, որ անպայման կ'ուզես ըսել, նորէն առիթը քեզի է։ Ես ինչ պիտի ըսեմ, որ աս բոլոր նիւթերը, որ խօսուեցաւ, լսեցինք, շատ կարեւոր է հաւատքով աղօթելը։ Շատ։ Աղօթենք։ Պզտիկներուն համար աղօթենք, մամաներուն համար աղօթենք, դասարանի կարգապահութեան համար աղօթենք, փոխուած կեանքերու համար աղօթենք։ Այսինքն, երբ որ Յիսուս ինքը անձնապէս այդչափ աղօթք ըրաւ, որչափ աւելի մենք պէտք ունենք որպէս ծնողք, որպէս ուսուցիչ, որպէս օգնականներ, որ աղօթենք։ Ասիկա պիտի ըսեմ, աղօթեցէք եւ ինչ որ կ'ընէք, հաւատքով ըրէք։ Մի ըսէք, որ աման չոջուխը ինչ կը հասկնայ, շատ բան կը հասկնան։ Այո։ Շատ բան կը հասկնան։ Մեծ տեղ դնելով, աղուոր մը բացատրեցէք, աղուոր մը հաւատքով խօսքը ցանեցէք եւ աղօթեցէք։ Աղօթքով ջրեցէք, Աստուած անպայման արդիւնքը պիտի տայ։ Ամեն։ Շնորհակալ եմ, շատ շնորհակալ եմ։ Հարուստ վկայութիւն մըն էր, հարուստ օրինակներ էին։ Ընդհանրապէս աղօթքով մը կը վերջացնենք։ Արդեօք կ'ուզե՞ս օրհնել ուսուցիչները եւ մայրերը։ Շնորհակալ եմ։ Ով Աստուած, սրտանց շնորհակալ եմ այս առիթին համար։ Շնորհակալ եմ, ով Տէր, որ դուն ես հունձքին Տէրը եւ դուն մշակներ կը հանես քու հունձքիդ համար։ Ով Տէր, չըլլայ որ ես իմ թերահաւատութիւնովս, իմ հպարտութիւնովս կամ որեւէ մէկ ձեւով գործիդ արգելք ըլլամ, կխնդրեմ, որ ով Տէր, զիս որպէս ուսուցիչ, որպէս սորվեցնող մաքրես եւ ամէն մէկ ուսուցիչ, որ կիրակնօրեայ դասարանի առջեւ կը կենայ, կամ մայրեր, որ իրենց զաւակները կը կրթեն, կամ մեծ մամաներ, որ իրենց թոռնիկներուն կը սորվեցնեն, հաւատքով թող ընեն, աղօթքով թող ընեն, ով Տէր, որովհետեւ գործը քուկդ է եւ հոգիները փրկելը Սուրբ Հոգիին գործն է, համոզումը Սուրբ Հոգին կու տայ։ Մենք խօսքը կու տանք, ով Տէր, բայց համոզելը Սուրբ Հոգին կ'ընէ, կեանքն ալ դուն կու տաս։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, այս փրկութեան հիանալի ծրագրին համար, որ դուն պատրաստած ես մեզմէ իւրաքանչիւրին։ Թող ըլլայ, որ մենք ալ գնահատելով այդ նուէրը, որ մեզի տուած ես, շնորհքով եղած փրկութիւնը, վայելենք եւ ուրիշներուն ալ մասնակիցնենք։ Տէր Յիսուս, օրհնես բոլոր լսողներս եւ թող ըլլայ, որ ով Տէր, մեր կեանքերը քիչ մը աւելի օրէ օր քեզի նմանին, քանի որ աշխարհ երթալով կը մթննայ, մենք ալ կարենանք լուսաւորներու պէս մեր մութ անկիւնները լուսաւորել եւ աղ ըլլանք եւ մեր շրջապատը համովցնենք։ Յիսուսի անունով։ Ամեն։ Ամեն։ Ես հոս անգամ եւս շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ բոլոր կիրակնօրեայի ուսուցիչներուն։ Աշխարհին ամէն կողմը, որ մէկ եկեղեցի մէջ որ կը ծառայես, քուկին գործը շատ մեծ է եւ շատ պատուական եւ արժեքավոր գործ մըն է Տէրոջը համար, որովհետեւ իր ձագուկներն է, որ Աստծո շունչով կը մեծցնես եւ Աստծո խօսքով կը դաստիարակես, եւ վստահ եմ, որ Եւնիկէ քոյրն ալ հետս համաձայն է, որ քու ծառայութիւնը երբեք պարապի պիտի չերթայ, երբեք, երբեք։ Օրհնուած եղիր, քաջալերուած եղիր, որ օր մը քու ալ շատ չանցած աշակերտներդ պիտի գան եւ պիտի ըսեն. «Ես քեզմէ ասինչ երգը սորված եմ, ասինչ պատմութիւնը սորված եմ», եւ ատիկա քու ուրախութիւնդ պիտի ըլլայ։ Իսկ եթէ, օրինակ, դուն մայր մըն ես եւ մտիկ ըրիր այսօրուան բաժնեկցութիւնը, սրտիդ մէջէն որքան շնորհակալութիւն յայտնեցիր Աստուծոյ, որ քու զաւակներդ ղրկած ես եւ զաւակներդ Աստուծոյ ճամբաներուն մէջ իրենց դաստիարակած ես եւ մեծցուցած ես։ Բայց եթէ, օրինակի համար, առիթ չէ եղած, տարբեր պատճառով, որ քու զաւակդ կամ զաւակներդ կիրակնօրեայ դպրոց ղրկես, հոգ չէ, Տէրը բարի է, երբեք ուշ չէ, շարունակէ աղօթել եւ դուն սնուցուիր, դուն լեցուիր Աստուծոյ խօսքով եւ Սուրբ Հոգիով, եւ Տէրը հաւատարիմ է, եւ Տէրը քու աղօթքներդ պիտի լսէ, եւ ինչ որ կարիքը ունի քու զաւակդ, անիկա պիտի ստանայ Տէրոջմէն։ Շնորհակալ եմ, Եւնիկէ քոյր, Տէրը օրհնած է քեզի, շնորհակալ եմ, փառք կու տամ քեզի համար, իսկապէս, իսկապէս պատուական ծնողք ունեցած ես, հայր ունեցած ես, որ քեզի աջակցած է, կռնակդ եղած է, եղբայր, եղբօր կին, քոյրեր, փառք Աստուծոյ, եւ շնորհակալ եմ Աստուծմէ բոլոր այդ անձերը, որոնք հաւատացած են քեզի եւ իրենք տեղ տուած են ծառայութեան դաշտեր, սրահներ, եկեղեցիներ, դասարաններ։ Փառք Աստուծոյ, Աստուած շարունակէ քեզի օրհնել, շարունակէ քու առողջութիւնդ պահել եւ, ինչպէս աս խօսքը շատ կ'ըսենք, ձեռքէ ոտքէ չի ձգել։ Կը բարեւենք Կիպրոսի հայութեան, եթէ Լիմասոլի մէջ ես, Լառնաքայի մէջ ես եւ կը փնտռես այսպիսի քաղցր քոյր մը, կամ որեւէ մէկը, որեւէ մէկ ուսուցիչ, որ հարցում ունիք, կրնաք կապուիլ Facebook-ի վրայ Եւնիկէ Նասանեան, կրնաք իրեն, այնպէս է, չէ՞, ես քու կողմէդ կը խօսիմ, ուրեմն կրնաք voicemail կամ message գրութեամբ կրնաք ձեր հարցումները հարցնել։ Բարի շաբաթավերջ կը խօսիմ, կը մաղթեմ ձեզի, եղէք օրհնուած, սիրուած, քաջ, առողջ, հաւատքի խօսքեր խօսինք եւ զիրար քաջալերենք։ Յիսուսի անունով, ամէն։ Ամէն։